Calamansi plants for sale. Yan. Guys, PM lang po sa may gusto. Yan, kahit naka-plastic siya, marami siyang bunga. Ayan. Ayan, marami ng bunga naka-plastic. $600. Ayan, maraming bunga yan, no? Kahit naka-plastic siya, maraming bunga. Hindi lamang po kalamansi mabibili nyo dito. Merong sintonis. Ayan, sintonis. Merong dalandan. Merong lokban. Manggang kalabaw. Ayan, sintonis po yan, dalandan. Ayan, kalamansi. Orange. Ito po, estrapol. Baka gusto nyo estrapol. Ayan. Ayan, balimbing. Ito po, balimbing. Ayan o, balimbing. Ayan, Chico. PM lang po kayo sa may gusto. Chico plants. Ayan. Isang taon lang po, nabunga na yan. Orange. Ito po, lokban. Pomelo. Meron po tayong langka plants. Avocado. Ayan, avocado. Manggang kalabaw. Ayan, yan po, Indian. Yan, may bulaklak, Indian. May bulaklak na, oh. Ayan, may bulaklak na. Isang taon lang, labungan na yan. Ito po, kalabaw. Oh. Indian to, Indian no? Oh, Indian. Hindi. Oh, Indian yan. Indian. Manggang Indian. Nakasampu ka na? Nakasampu ka na? Okay, good. Ano tawag dito?